Mainit po talaga siya. Grabe. Ayan. Ang init po. Grabe. Woo! Ayan. Sobrang init po kasi disyerto po to. Alayo po talaga, grabe. Nakita nyo po yan, kung gaano kataas. Ganyan po, grabe. Ayan po, yung dalawa ko pa pong kasama. Kala mo umakyat ng Mount Everest. Teka, tawagin si Love Team. Love Team, tulong daw. Ayan. Ayan, lahat yan. Inakyat namin yan. Grabe. Ayan. Yan yung po yung band namin. Band. Combo. Ayan. Yun lang. Tapos na. Bye-bye. Bye-bye.